Ab, cas hnub no kuv mus nyuaj siab ne. Nyuaj siab dhau li os. Nej paub tias cas kuv nyuaj siab? Saud, nej pom saud, saud yog dab tsi? Lub saud kuv tsis paub yog lub dab tsi os. Kub tag plaws, pw tsis tau rau pw. Yog kuv mus txog saud mas kuv coj plaws kom ntais tiag, pw tsis thov tau zoo pw, kub tag kev npog kuv los muab yau txhiab li tiag. Nyuaj siab dhau li os kuv. Nej pom kuv, nej pom kuv nkauj Hmoob, nej pom kuv, sov tiag. Laj tuaj teb chaws mas sov tiag, nyob tau txom nyem tshaj plaws. Nej pom kuv los nkauj Hmoob, sib ntsib dua na. Ab, ua li kuv thiaj tseem hais os, ua cas peb tib neeg ntiaj teb yuav mus tsis ntshai tuag li tiag. Ua cas mus phom sim luaj tshav ntuj kub tag npaum li no. Puas tas kuv saib TikTok thiab saib Facebook na, ua cas peb tib neeg ntiaj teb mus phom sim luaj li. Ua nrooj ua ntwg mas ub nrov li leg leg pem mas tej nws mus nws dab tsi li. Tshav ntuj kub tag npaum no cas tsis nyob twj ywm hauv tsev, pheej yuav mus phom sim luaj li os, cas tsis ntshai tuag li tiag. Ub, kuv mas cia nyoo li os. Lub neej tim no xyov yog ua cas li lauj. Zoo li cov laus tuag twb xyom kawg nkaus thiab na. Ua cas lub neej rov qab kuj qees li no. Yus khwv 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 twb yuav muaj, rov qab pluag kiag thiab. Yus phom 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 twb yuav muaj, rov qab pluag kiag thiab. Ab, los yog cov laus tso mem toj tsis zoo li, los yog yus liam dhau li os.